Tini chwng jotono sai mano, hayung ha bwsarokni sal eba World Indigenous Day. 1994 o United Nations General Assembly 9 August no declare khlaimani yagulo o hayung gwnangwi kwbangma bororokno, the indigenous bororok tini salo palalai tonglaio. Chwngmo Tripura hao bo chini bororok, borok dopharok khlai tongo, 19 tribes. Chini bororok tini Tripura hao simi ya, chini Assam o tongo, Mizoram o tongo, Bangladesh o bo tongo, Burma o tongo, even Nepal o tongo, chwng abo jotono sai mano. Je japhano tongo, chwng tabuk tini salno je pharitwi celebrate khlai tonglaio. Chini hao tini TTAADC government kaisa initiative naharkha, tinta district, Sipaijala, Khowai tei West Tripura no twiwi mo salno chwng palalainai hinwi. Abono karwibo chini North, South, je chini borok tongmani hao borokni respective area o khlai tongo. Mo sal chwngno sao chini rights, chini odhikar, hani odhikar, political odhikar, swrwngnani, kok sanani, je chwng muchungmani bai khlaiwi chwng porilainani, a odhikar no chwngno muitu khlai rithio. Tini salo joto borok dopharokno, je 19 tribes rokno, wherever we may be, chwng je japhano wngthung, ang mono muitu khlai rwnani muchungo. Chini culture no, chini tongthar no, chini history no chwng pogwi thangjaknai ya, chwng abono muitu khlaijaknai, because abono upheld khainani abo chini rights tongo. Tabukni jorao nukjagwi tongo je chini culture ba chamung nwngmung khe joto bisingo mix up wngwi thangwi tongo, tabuk new generation o. Aborokno mwthangwi narwkna bagwi tamo tamo yapri sejakna nangnai? Ang uansukmani hinkhe mani personal view, chathai nwngthai rok nokni simi ni kwmao, nok ganti ni simi ni kwmao. And mo je kwmai phaimani just thanai 10 bosor ya. Kwbangma bisi rwgwi no chwng abono kwmajagwi phaikha. Tamni hinba romdi chini buini borok rok chini dophao, chini nogo happaikha. Chini mentality tamo? Chini hik ba chini nukhungo je bwrwi tongnai bo tamo uansuk? O mole buini dophani borok, bo morokno chawi manglak hinwi chwng chini soi chathaino karwi chwng romdi dal phano songwi rikha, thok phano kwbangma khai rikha. So, chini jani jani gantini simino chwng abono solve khlainani nangnai. Naidi ang kwbangma hayungo thangkha Kaitorni hamri bai thanani ang sujugo mankha. Buini dophani borok omtwiya. Nwng bojani phai tamo khai abo chwng siya. Nwng ani nogo phaio, nwng ani chamung se ma chanai. So every family, specially bwrwi, bukhuk borok mo mentality twi chwng khlainani nang. And tei kaisa kok hwnkha hwnkhe, yes, mo kok kubui, indigenous food simi chwng chai tongnani kok ya. Buini chathaino bo chwng chanani nango. Chwng chai mano abo ba aboni against ya. But yes, at least nogo mui potsa ba potnwi mai chabrum brum no chini chamung rok no chwng include khai khe chanai hinwi uansugo. And tini awareness bo phai tongkha. Kwbangma restaurant chwng nugo. Chini indigenous chamung rok hinwi mai khlai rok hinwi rwlaima nugo. Eba khe ba thali hinwi rwlaima nugo. So mo kaisa encouraging no. Agartala ni Bagbari o Rajarshi College of Education and Skill tongo. O college Tripura hasteni kaisa kahamkuk college. Tangwi hinkhe o college o rwng swrwngnani logi logi kaham kaham skill phwrwngjago. 2026 ni simi 2027 bisini admission chengwi rijakha. Oro BSc tei BA ni logi logi AI, AutoCAD, electronics, computer, hardware skill bo swrwngnani sep rwjago. Tei o college o scholarship tei installment bai semester fee rinani bo sep tongo tei girls hostel ni bo sep tongo. Admission ni bagwi tini no chwng bai kwrwngdi. Chini website ni mung wngkha www.rajarshicollege.in. इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and conditions apply. आज के टाइम में सिर्फ डिग्री नहीं, स्किल्स और पर्सनालिटी भी मैटर करती है। अगर आप एक प्रोफेशनल और future ready career चाहते हैं, तो हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री एक स्ट्रॉन्ग ऑप्शन बन चुकी है। State Institute of Hotel Management Tripura लाया है industry oriented courses for today's students: BSc Hospitality and Hotel Administration, Diploma in Food Production, Diploma in Food and Beverage Service, Diploma in Housekeeping Operations, Diploma in Front Office Operations. यहाँ स्टूडेंट्स को मिलता है practical training, professional grooming, hands on learning और real industry exposure. Boys और girls hostel facilities भी अवेलेबल हैं। Hotels, tourism, airlines, restaurants और global hospitality sector में career opportunities rapidly grow कर रही हैं। Admissions open 2026-27. State Institute of Hotel Management Tripura, where passion meets profession. Hospitality आज सिर्फ जॉब नहीं, एक ग्लोबल करियर है। ट्रैवल और टूरिज्म ग्रो कर रहा है और स्किल्ड प्रोफेशनल्स की डिमांड भी। State Institute of Hotel Management Tripura, यहाँ से मिलता है strong industry start. BSc in Hospitality and Hotel Administration और diploma programs in food production, F&B service, front office और हाउसकीपिंग। यहाँ लर्निंग मतलब real skills, discipline और industry ready training. अगर आपका ड्रीम है hotel industry, travel sector या global career, this is your starting point. Admissions open 2026-27. SIHM Tripura. Start your journey in hospitality.